Usa nga doktor dili la nakakabulig ha mga pasyente kundi lakip na an mga kabataan nga diri nakakaeskwela tungod han kakurian. Adi an report ni Papi Cholo. Pira nga mga kabataan yana in diri na nakakaeskwela tungod han kakurian. Tungod hini, usa nga doktor an nagdesisyon nga magtindog hin usa nga eskwelahan para han mga kablas dinhi ha Payapay, San Jose, ngan iba pa nga mga dapit. Gintatawag ini nga outreach schools, kun diin libre an tuition ngan school supplies. Diri na liwat magasto hin parasahe tungod kay tuyo nga gintindog ini nga mga outreach schools hirani ha mga barangay nga hirayo ha mga eskwelahan. We bring Holy Virgin to the barangay, the barangay who are in need of our services. Kun kakurian an rason han pira nga diri nakakaeskwela, an gin-agian nga kakablasan naman an rason nga nag-aaghat kan Doktor Merin nga magtindog hin mga eskwelahan. I came from a poor family. So, I finishes my study as a working student. If I am now successful, I have to help other people. Kun ikaw hin usa nga Kristiyano, dapat maaram ka maghatag kun ikaw hin nakakakarawat. Asya para ha amon ini nga ginpakita ni Ma'am Conchita Merin, usa la an masisiring. Approve ka! Kapamilya, ako hi Papi Cholo. Kaupod naman ni Daddy Ojo an sikat nga mga molupyo han Panalaron. Daddy Ojo. Kumusta, mga kapamilya? Your Daddy Ojo is back, ngan adi ako yana ha Barangay 6, Panalaron! Ngan upod ko an mga masigasig nga mga responsable nga kabataan gihapon, nga mga gwapo ngan maghusay, kita at mga nawong. Ngan gihapon upod ko hi Kapitana, an mga kagawad gihapon ngan an street sweeper. Unahon ta anay hi Kapitana Judith Casco. Honorable Kapitana, maupay nga adlaw. Maupay nga kulop ha imo tanan, labi na an mga kapamilya. Ayan. So, ano man it aton mga plano nga kaupayan dinhi ha Barangay 6? Actually, an amon siya nga plano, an pag-maintenar han mga, an ordinansa an parte han kanan kabataan. Kulop ha iyo ngatanan, kapamilya. Maupay nga kulop ngatanan kita dinhi ha Barangay 6, labi na aton mga kapamilya. Hello, maupay nga kulop. Ngan adi gihapon an masigasig naton nga gwapo nga sweeper han Barangay 6. Kumusta? Maupay man, lupig sila. Lupig sila dayon. Kumusta man? Waray damo maglaba dinhi nga naghuhugaw? Medyo la. Ayan, okay. Ngan siyempre, dinhi ha Barangay 6 Panalaron, usa la it radio station nga pinakasikat, MOR 94.3 for life! An aton maupay nga sumat yana nga adlaw kinuha tikang ha Santiago, Kapitulo 1, bersikulo 22. Ayaw paglimbungi an iyo kalugaringon ipinaagi han pamati la han pulong han